сирэ информационный биэрии сахалыы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсин. Дональд Трамп быыбарсыктар 277 куоластарын хомуйан Америка президенин быыбарыгар кыайда. Өлөөн оройуонугар муус анныгар түспүт дьону өссө да көрдүү сылдьаллар. Сунтаарга олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар коммунальнай хаһаайыстыба хайысхатынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэлэрин барыта 10 ыалга киэн ититиигэ холбоотулар. Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэрэ хороҕор муостааҕы сыспай сиэлээҕи үгүстүк иитэн тыа хаһаайыстыбатын өрө туталлар. Киин куоракка бөрөбүллэргэ Ил Дархан Кубогар норуоттар икки ардалынааҕы булкаас көрүҥ охсуһуутугар күрэх ыытыллыа. Дональд Трамп быыбарсыктар 277 куоластарын хомуйан Америка президенин быыбарыгар кыайда. Трамп бэйэтин кыайыытын Америкаҕа буолбатах политическай кыайыы диэн сыаналаата. Өрөспүүбүлүкэ партия кыттааччыларыгар улахан ыҥардара Сенатка кыайыахтарын, балаата представителлэрин хонтуруолун сүтэриэ суохтарын мэктиэлээтэ. Түмүккэ кини бэрэсидьиэн миэстэтигэр олорор кэмэ Америка устуоруйатыгар көмүс кэрдиис буолуо диэн эттэ. Дональд Трамп утарсааччыта Камала Харрис 224 быыбарсыктар куоластарынан хоттордо. Өлөөн оройуонугар муус анныгар түспүт дьону өссө даҕаны көрдүү сылдьаллар. Суһал сулууспа үлэһиттэрэ дьону көрдүүргэ күн-дьыл туруга мэһэй буоларын эттилэр. Миэстэтигэр билигин аҕыс киһи, сэттэ транспорт, үс уонунан устар камера уонна икки оҥочо үлэлииллэр. Быыһааччылары кытары спутнигынан сибээс туталлар. Санатар буоллахха, сэтинньи иккис күнүгэр икки киһи хаарынан айанныыр көлөннөн Өлөөн нэһилиэгиттэн тахсыбыттар. Сарсыҥҥы күнүгэр ууга түспүт көлөлөрүн Өлөөн үрэхтэн булбуттар. Суол үлэһиттэрэ Хатас Павловскай хайысханан мууһунан туоруур суол оҥоһуутун саҕалаатылар. Дьокуускай өттүттэн туоруур сиргэ диэри түөрт аҥаар километрдээх суолу оҥоруу үлэтэ бара турар. Бүгүн туоруур сиргэ диэри суол бэлиэлэрин туруордулар, сарсыҥҥыттан саҕалаан 20 киһилээх биригээдэ мууһу ыраастаан саҕалыа. Биэрик уҥа кытылыгар ыйааһыны хонтуруоллуур былаһаакка үлэтэ түмүктэннэ. Халлаан туругуттан көрөн, кыһыҥҥы өрүс суола ахсынньы иккис аҥарыгар арыллара күүтүллэр. Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа педиатрия киинигэр иммунология уонна аллергология киинин күүтүүлээх арыллыыта буолла. Аала лиэнтэни быһыы үөрүүлээх сиэригэр коллегам Эргиз Давыдов арытта. Бу салааҕа сыллата 5 тыһыынчаттан тахса киһини көрөллөр. Үрдүк категориялаах быраастар аллергиялаах, астмалаах оҕо аймаҕы эмтииллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу ыарыы элбэхтик бэлиэтэнэн, исписэлиистэр кэтээн көрөн, диагноһы чопчулаан, аныгы ньымалары туһанан үлэлииллэр. Олох сайдан иһэр, ол онно бу тэҥҥэ биһиги бииргэ хардыылыахтаахпыт диэн. Онон бу оттон биһиги бу күһүҥҥэттэн министерствобытын кытары элбэх үлэни ыытаммыт бу бүгүн центрбытын арыйдыбыт. Оннуттан самое главное диэн дьоммутугар-сэргэбитигэр бу центр уонна оҕолорбут чөл буолалларыгар, кэлэр көлүөнэ чөл буоларыгар бу центр элбэх үлэни ыытыаҕа уоннуттан эрэлбит олус улахан. Аныгы олох саҥа ирдэбилинэн манна хас даҕаны отделение баар буолуо. Чуолаан аллергологтар эрэ буолбакка, эбии гастроэнтеролог, иммунолог, пульмонолог быраастар үлэлиэхтэрэ. Итиэннэ киин иһинэн күнүскү стационар аһылынна. Манна амбулаторнай эмтэниини кыайан ааспат оҕолор эмтиэхтэрэ, аллергия ыарыыта сүрүн кыһалҕатын эмиэ быһаарыахтара. Саҥа ньыма элбэх, туох аллерго скрин оҥороллор, туохтуллар, выявляйдыллар, оҕо туохха именно аллергиялыырый диэн. Таах маннык туохтук буолбакка, ыллын даҕаны противогистаминнай иҥин эминэн иҥин буолбакка, именно туохха аллергиялыырый диэни билэн баран, оннук целенаправленно эмтииргэ биһиги билигин оннук туохха туһайабыт. Герман Сидоров кыратыттан тугу ыалдьара быһаарыллыбакка итиниин балыыһаттан балыыһаны кэрийбиттэр. Реанимацияҕа кытта сытан тахсыбыта диэн уол ийэтэ биһигини кытта үллэстэр. Кэлиҥҥи сылларга медицина национальнай киинигэр сөптөөх эмтэниини ааһан Герман туруга биллэ тупсубут. Бүгүн саҥа киин арыллыытыгар ыралаах ыалдьыт буолла. Бары үлэһиттэргэ биһиги Сидоровтар дьиэ кэргэннэрин ааттан уонна тус бэйэм ааппыттан, оҕолорум ааттарыттан барыгытыгар махталбытын тириэрдэбит. Бу саҥа арыллыбыт центр элбэх ыалга күүс-көмө буолан, элбэх оҕону эмтээтин, үтүөттүн уонна элбэх дьиэ кэргэн дьоллоннун диэн этиэхпин баҕарабын. Исписэлиистэр сыллата идэ таһымын үрдэттэн республикаҕа хаачыстыбалаах өҥөнү оҥорорго дьулуһаллар. Мантан ыла үлэлиир условия тупсан, дьон көрдөрүнэрэ, доруобуйа туругун тупсарара өссө эбиллиэ. Эргиз Давыдов, Даяна Федорова, Григорий Хлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн иккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы фашизмы утары форум түмүктэннэ. Быйылгы форумҥа хас да былаһаакканан үлэ барда. Манна араас көрсүһүүлэр, төгүрүк остуоллар, быыстапкалар ыытылыннылар. Түмүктүүр мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев, бырабыыталыстыба чилиэттэрэ, сэбилиэннээх күүс бэрэстэбиитэллэрэ, Арассыыйа дьоруойдара, анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ кыттыыны ыллылар. Форум бочуоттаах ыалдьыта Арассыыйа аармыйатын генерал-лейтенана Роман Греков үһүс форуму Илин байыаннай уокурук хамаандатын кытары ыытарга этии киллэрдэ. Арҕаа дойдулар фашизмы тилиннэрэннэр урукку союзнай ити Украина Республикатыгар ол идеологияны күүскэ киллэрэннэр 30 сыл иһигэр кыдьыкты болох дьиҥнээхти били фашистскай режим үөскээн, дьон төбөтүн буккуйан, зомбируйдаан, бэлиэн кыдьыкты биһиги уолаттарбытына фашистар кытта киирсэ сылдьаллар. Мин элбэхтик ити анал байыаннай операция хиригэр сылдьаммын элбэхтик көрбүтүм, кыдьыкты олох биһиги кимнээҕи кытта киирсэ сылдьарбытын. Ол иһин бу биһиги оҕолорбутун, эдэр ыччаппытын, дьоммутун, сэргэбитин кыдьыкты онно үөрэтиэхтээхпит даҕаны, үчүгэйдик билсиһиннэриэхтээхпит даҕаны. Хаҥалас оройуонун нэһилиэктэрин олохтоохторо онлайн республикаҕа фашизмы утары ыытыллыбыт мунньахха кыттыстылар. Мунньах бүгүн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр форум иитинэн ыытыллыбыта. Манна Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Булгунньахтаах нэһилиэктэр Экстра Синема платформа нөҥүө мунньахтаатылар. Маны таһынан нэһилиэктэргэ култуура кииннэригэр анал байыаннай дьайыыга анаммыт быыстапка тэрилиннэ. Анатар буоллахха, форум республикаҕа иккис төгүлүн ыытыллар. Итинник экстра-синема платформатынан биһиги уже активно киирсэбит бу маннык кэпсэтиигэ диэн. Онон олус үчүгэй дьоҥҥо эдэр ыччат билиэхтээх фашизм утары хайдах биһи эһэлэрбит сэриилэспиттэрэй. Оннук онон ити форум наһаа наадалаах дии саныыбын. Тулагы орто оскуолата үөрэнээччитэ Артем Ларионов «Саха волонтеры дети» диэн проекка кыттар. Артем күһүҥҥү сынньалаҥын кэмигэр Саха сириттэн Москубаҕа суруктары, уруһуйдары волонтердарга тиэртэ. Бэс Чагда санаторийыгар уонна Химка оройуонугар госпитальга эмтэниини барар байыастарга минньигэс кэһиилэр ылан көрүстэ. Маны таһынан Артем анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан ас астаан эчэйиини ылбыт байыастарга госпитальга ыытар. Маны тэҥэ Кэскил оҕо хаһыатын кытары бииргэбит диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр аахсыйа тэрийбитэ. Уол инникитин аны Санкт-Петербург куоракка эмтэниини ааһар байыастарга Үөһээ Бүлүү волонтердарын харысхалларын тиэрдэр былааннаах. Ото бу проект уопсайынан мин олус наадалаах дьаһаныыбын саха волонтеры дети ону кыттыһыан баҕалаахтары биһи мэлдьи күүтэбит. Холобура бу Москваҕа кэлэ сылдьар бу араас туохтарга мероприятиеларга кэлэр оҕолор таарыйы биһи волонтерскай центрбыт эркииммитигэр таарыйыахтарын сөп. Холобура Уус Алдантан волонтер оҕолор кэлэ сылдьыбыттара, Сунтаартан кэлэ сырыттылар. Бу Тулагыттан Артем Ларионов кэлбитэ биһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх уоннатан көмөлөөх буолла дьэ биһини кынаттыыр уоннатан үөрдэр. Сунтаарга олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар коммунальнай хаһаайыстыба хайысхатынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэлэрин барыта 10 ыалга киин ититиигэ холбоотулар. Бу туһунан уонна өрөбүл күннэргэ туох көмө оҥоһуллубутун улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Маар күөллэр быйылгы кыстыкка олус үчүгэйдик тэриммиттэр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаннан 15 ыалы киин ититиигэ холбоотулар. Ону тэҥэ ЖКХ салаатынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэлэригэр үс ыал эмиэ холбонно. Ону таһынан онно биир буолбут дьонноро олох кирпииччэ оһоҕунан олорбуттара тэргэнилэ былыргылыы онно бойлер холботтороллоругар онно көмөлөөн барытын материалын ылан биэрэн техусловиятын ылан биэрэн эмиэ син туохха бойлерга холбоотубут онон түөрт ыалы быйыл ититиигэ киллэрдибит диэн олоробут биһиги. Байыастар дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕанар, улуус салалтатын бары тэрилтэлэрэ уһун өрөбүллэри туһанан муус ылыытыгар, мас кэрдээһинигэр таҕыстылар. Пока муус чараас, тааҥнаах ол иһин бу үчүгэйдик тоҥорон кэтээр чардааттарын билэн дьабыт. Уонна маннык үлэлэр. Би улуспутугар бара тураллар. Аны би көхтөөхтүк кыттабыт. Бу курдук үлэ-хамнас күргүөмнээхтик бара турар, аны бу Өтөөкү сиригэр кэллэххэ маһы эрбэтэр тыас-уус тохтообот. Улууска төһө да үгүс ыал уотунан ититиигэ холбонон олордор оттук мас олус наадалаах. Онон саһааннаан бэлэмнэммит маһы барыта 9 ыалга тута тиэйэн биэрдилэр. Ону тэҥэ кыаммат кырдьаҕас дьоҥҥо эмиэ көмө оҥоһулунна. Бүгүн олох улахан күргүөмнээх үлэ буола турар. Дьон бу эһэргэ күүс көмө буола сылдьабыт. Онон бу хайылҕаҕа халгын биэ халгын ыйтар хакка сылдьабыт эмиэ биэ бэйэбитэ доруобуйа кытары туһалаах буолар диye. Тыа дьоно иҥэмтиэлээх муус уутунан, оттук маһынан хааччыннар эрэ кыстыгы этэҥҥэ туоруур. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Билигин тыа сиригэр муус ылыытын үгэнэ. Таатта улууһун Сарыал киин үлэһиттэрэ хас сыл аайы кыаммат кырдьаҕастары соҕотох ийэлэри мууһунан хааччыйаллар. Быйыл коллектив Таатта нэһилиэгин салалтатын кытта сүбэлэһэн, анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөстө. Үгэс буолбут үтүө хамсааһыҥҥа коллектив эр дьоно үөрүүнэн тахсаллар. Дьоҥҥо көмөлөһөр майгыны өрө тутар дьон анаммыт күннэргэ эбэҕэ киирэн, үөрүйэхтик туттан-хаптан ып-ыраас муустары кэчигирэппитинэн бараллар. Уолаттар быйыл хаарбыт чараас буолан муус таана суох дьэп-дьэҥкирин бэлиэтииллэр. Мууһу алдьатар, кэрчиктэргэ араарар бэйэ оҥоһуу үлэ тэрилинэн уолаттар былырыыҥҥыттан тутталлар. Үлэлииргэ табыгастааҕын, сытыытын, сатамньылаахтык биирдэ эрэ түһэн кэбиһиэххэ сөбүн хайгыыллар. Пилорама, улахан пилорама мас арбит тииһэ. Ээ, бэлэм. Ону оламмыт, ону хабаатталаан бараммыт. Бу ажатарга үрдээх боростуой, сөп баай. Баай, дьон баа кэлэн сэҥээрэр. Элбэх баай киһи кэлэн маннык оҥорсуохпут этэ диэн барбыттара. Вот. Тускутугар туһанын диэхпин баҕарабын. Күнү баттаһа сарыаллар үлүмнэһэ үлэлээн сып-сап туттан-хаптан, массыыналары мууһунан толору хаалаан тустаах дьоҥҥо айанныыллар. Быйылгы муус анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэригэр ананна. Үөрэ-көтө көмөлөһөн бөҕө специальнай операция сылдьар дьоммут дьиэ кэргэннэрэ таһабыт, кыамматтарга таһабыт. Уже үһүс күммүт буолан эрэ, хата халлааммыт туран биэрдэ. Дальше да үлэлиир көхпүт баар, кыахпыт баар. Тэһэ кимиэхэ көмө наадатын көмөлөһө сатыыбыт. Дьон үөрэр. Дьон брошла ис санааларты үөрэр. Онон биһиэхэ стимул биэрэр, күүс биэрэр. Дальше үлэлииргэ, үлэлии сылдьабыт барыта тэҥҥэ. Уолаттар дьону үөрдэллэриттэн бэйэлэрэ эгди буолаллар. Дьон үтүө сыһыантан сырдаабыт, сүргэтэ көтөҕүллүбүт көстүүтэ бу буолар улахан махтал. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Аҕыйах сыллааҕыга диэри саха сүөһүтэ аҕыйаан сүтэр симэлийэр кутталлааҕа. Ол иһин ыанар ынах ахсаанын тыһыынчаҕа тиэрдэр сорук турбута. Күн бүгүн ол былаан туолан төрүт сүөһү икки аҥаар тыһыынчаҕа тиийдэ. Салгыы Екатерина Аммосова матырыйаалыгар. Эбээн Бытантай улууһун Кустуур бөһүөлэгэр баар саха сүөһүтүн иллэрээ сыл генофонда тэрилтэҕэ холбообуттара, хата ааспыт күөх сайыҥҥа 289 туонна оту кэбиспиттэр, инньэ гынан 193 үмүрүйбүт муостаахтан хойуу үүтү ыыллар. Онтон хотонноро 1984 сыллаахха тутуллубут буолан, Кыстык саҕана наар өрөмүөннүүллэр оҥостоллор, ис эркиннэригэр изоспан тардан сылаас эбит. Бу дигинэн биһиэхэ хаҥа хотон тутуллуохтаата, онту проектын бара сылдьар, проект игин оҥоһуллуохтаах. Бу ынахтар буоллаҕына быйыл от наһаа үүнэн пока туруктара үчүгэй. Саха сүөһүтүн Эбээн Бытантайы таһынан Намҥа, Горнайга, Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ көрөллөр, ахсаана икки аҥаар тыһыынчаҕа тиийдэ. Мантан 403 бырыһыана генофонда тэрилтэҕэ ааҕыллар. Төрүт сүөһү тоһутар тымныыны тулуйар, этигэр омега-3 диэн иҥэмтиэлээх эттиктээх, сылга муҥутаан балтараа тыһыынча лиитирэ үрүҥ илгэни биэрэр эрээри, үүтэ хоп-хойуу буолар. Ньирэйдэрбин төлөһүтэр улаатынара ыалтан ньирэй иитин эмэр. Ол быһар биһиэтэ билигин син биир хаханаҕа бэйэтин продукциятын көрдөрүөхтээх. диэммит. Ол иһин сайыҥҥы кэмнэргэ үүтү ыатабыт. Кыска киирэр кэмнэрэ күһүҥҥү өттүгэр постовскай биир ити технология быһыытынан сылдьар. Уһун кыстыгы этэҥҥэ туоратаары саха сүөһүтэ генофонда тэрилтэҕэ икки аҥаар тыһыынча туонна оттоохтор. Ити эрээри ходуһалара кырыымчыгынан үксүн атыыласпыттар. Аны туран тирэх хаһаайыстыбаларга үлэһит илии сааһырда. Түөрт сыл иһигэр саҥа сэттэ хотон туппуттара гынан баран, материальнай база өссө да тупсуон наада. Ирдэбил быһыытынан саха сүөһүтэ атын сүөһүнү кытары боруоданы кытары алтыһа уохтаах. Кини хайылыга туора туруохтаах, кини кыстыыр хотону эмиэ тэйиччи туруохтаах. Ол иһин хир боппуруоһу быһаарыллар наада бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына, хаҥа хайылыктары тутуу, хаҥа кыстыыр хотоннору тутуу, куһаҕан сиргэ сылдьар техника олох наада сөп. Инники өттүгэр ити 5000 таһаарыахпыт бэйэбитигэр бэйэбит хорудах бэринэммит үлэлии сылдьабыт. Өбүгэ саҕаттан иитиллэр саха сүөһүтэ бүтүн норуот баайа буолар. Онааһар наукаҕа улахан суолталанна. Бородууксуйата доруобуйаҕа лаппа туһалааҕа билиннэ, дакаастанна. Ол аата алаас аайы мэччийэр, сыһыы аайы сырыыргыыр кэмэ үүнэн эрдэҕэ. Екатерина Мосова, Дьулустаан Иннокентьев, Ньургун Боярскай, Эбээн Бытантай, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү эбэ хаҥас биэрэгэр баар нэһилиэктэрэ хороҕор муостааҕы, сыспай сиэлээҕи үгүстүк иитэн тыа хаһаайыстыбатын өрө туталлар. Ордук тэйиччи сытар нэһилиэктэр көрдөрүүлэрэ олус үчүгэй. Бу туһунан Валерия Золотарева сюжетыгар көрүҥ. Кырыкый нэһилиэгэр билигин икки сүүстэн тахса киһи олорор. Бары кэриэтэ тыа хаһаайыстыбатын өрө туппут ыаллар. Бүгүҥҥү күн көрдөрүүтүнэн 500-тэн тахса сүөһүнү көрөн-истэн иитэн тураллар. Кыргыйга быйыл сүөһү ахсаана 345, онтон КФХ, олортон КФХ-ларга 174, ЛПХ-ларга 175 диэн. Барыта холбоон 519. Онтон сылгыбыт уопсай били КФХ, биир КФХ баар, ону кытта ахсаана холбоон 333 диэн. Николай Николаевич тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ буолбута аҕыйах хонно кини бэйэтэ граннарга кыттан, хотон туттан билигин хеттуонтан тахса сүөһүнү кыстатан турар. Минсельхоз хаамыы улахан көмөтүн, техника ылаҕын, хатаннааны пресс-подборщик ылаҕын. Ну, холобура, быйыл пресс-подборщик Японияттан кэлэрбитим. Хайын аҕалбытым, хаанна бэһэн курааннаабата, курааннаата быйыл. Японияттан июнь ыйга киллэрбитим. Июль ыйга уже манна алараннан аҕаламмын уже дойдуга дэриэбинэбэр бастыгын Белоруссияны баран соһон аҕалтым. Маҥаас нэһилиэгэ улуус кииниттэн кыһыҥҥы суолунан 90 километр, сайыҥҥы оҥоһулла турар суолунан 104 километр тэйиччи сытар. Олохтоох киһи аҕыйах да буоллар сылгы сүөһү буолунай. Ыраах турар буолан бэйэтэ бэйэтин хааччынан олорор нэһилиэк диэххэ сөп. Бу быйылгы баһаарга ходуһалары таарыйан ыллабыт диэхэ. Манна кур оттоох дьон дьоҥҥо киирэн отторун иһин былдьаттылар. Иккиһин от умайда быһыылаах диэхэ. Уонна хин этэҥҥэ сорох ирдэрэ хайааны булууктааммыт тохтоттубут диэхэ. Былырыыҥҥы оппуппа 1100 буоллаҕына, быйыл 920. 69 сылтан буоллаҕына, 48 сыл суох сүөһү ылгы тутан олорор. Тыаҕа хаһаайыстыба тэринии дьаныардаах, күүстээх үлэттэн тахсар. Нэһилиэк олохтоохторо саха төрүт дьарыгын ыһыктыбакка, төһө кыалларынан сылгы сүөһү ахсаанын тута сатыыллар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Криолитозона кыһалҕаларын биологическай институтугар биолог-учуонай Вера Захарова сырдык аатыгар анаммыт кинигэни сүрэхтээтилэр. Вера Иннокентьевна олоҕун улахан аҥарын геоботаниканы үөрэтиигэ анаабыта. Кини флора, экология уонна ураты харыстанар сирдэр биоресурсаларын ааҕыыннан дьарыктаммыта. Маны тэҥэ 105 тахса научнай үлэни оҥорбута, сүүрбэччэ монографияны суруйбута. Бүгүҥҥү сүрэхтэммит кинигэҕэ бииргэ төрөөбүт балта Людмила Сивцева үлэлэстэ. Манна биолог биир идэлээхтэрин, доҕотторун уонна аймахтарын ахтыылара тиһиллэн киирдилэр. 2000 сылтан таһаҕалааммын, иитиэхтээммин хайда эрэ бу эдьиийим өлбүтүн кэннэ хайда эрэ эбиһээт кинигэ суруйуохтаахпын диэммин сыал-сорук туруорунан бу кинигэбит таҕыста. Махтанарым диэн эдьиийим коллегаларыгар уонна күтүөтүм коллегаларыгар кинилэр үлэлэрин туһунан бу подробно үчүгэй баҕайытык суруйбуттарын бу кинигэбэр киллэрэн кэбистим. Республикаҕа Арассыыйатааҕы сырдатар улахан этнографическай дьыктаан аахсыйа ыытылла турар. Аахсыйа кыттыылаахтара бэйэлэрин билиилэрин историяҕа, норуот култууратыгар уонна үгэһигэр тургутан көрүөхтэрин сөп. Тиэскэ 30 боппуруос киирэр, мантан сүүрбэтэ дойду туһунан уонна эрэгийиэҥҥэ сыһыаннаахтар. Саха сиригэр боппуруостары археология уонна этнография институтун учуонайдара таҥнылар. Тиэсти толорууга 45 мүнүүтэ бэриллэр, Хадаанньаны барытын толорбут 100 балл ылар. Олус элбэх көхтөөх оҕолор кэлэн бардылар. Холобура, бу Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатыттан улахан дьоҥҥо 30 вопростаах, оҕолорго баһыйба вопростаах. Онтон уопсай вопрос этностар бу норуоттар тустарынан уонна Россияҕа семья дьиэ кэргэн сыла биллэрилибитинэн эмиэ вопростар бааллар. Ону таһынан уон вопрос саха иһигэр сыһыннах. Киин куоракка бу нэдиэлэҕэ 20 метрэ уһуннаах күөх харыйаны Орджоникидзе болуоссатыгар туруоран саҕалыахтара. Харыйаны уматыы сиэрэ үгэһинэн ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр буолуо. Быйыл болуоссат саҥа уотунан-күөһүнэн киэргэлэнэн симэниэ. Күөх харыйа сахалыы тыынынан киэргэйиэ, ол курдук сүүрэн иһэр таба оонньуурдара, оһуордар, орнаменнар, үрдүгэр сулус оннугар биэс харах харысхал умайыа. Маны таһынан фонтан киэргэлэ эмиэ саҥардыллыа. Фонтан кытыйа моһуоннаах араас уоттарынан умайан болуоссаты киэргэтиэ. Киин куоракка борөбүллэргэ Ил Дархан Кубогар норуоттар икки ардыларынааҕы булкаас көрүҥ охсуһуутугар күрэх ыытыллыа. Өрөгөй киэҥ уораҕайыгар Арассыыйа, Иран, Египет, Туркменистан, Узбекистан уонна Афганистан бөҕөстөрүн икки ардыгар 14 киирсии буолуо. Күрэххэ 10 саха бөҕөһө кыттыахтара, мантан иккитэ карды турнирга киирсиэхтэрэ. Ил Дархан Кубога буолаары турар ИГЛ UFC чемпионат иитинэн ыытыллар. Күрэххэ ИГЛ UFC президенэ Шамиль Завуров, АСА чемпиона Магомедрасул Хасбулаев уонна UFC кыайыылааҕа Умар Нурмагомедов кэлэллэрэ күүтүллэр. Уолаттар ыйааһын түгэр сылдьаллар. Уже основной подготовкалара ааспыта. Блин, ыйааһын оҥоруохха наада. Уонна ыйааһын кэнниттэн уже чэгиэн чэбдик буолар гына надо восстановиться. Күрэх бэйэтэ мин саныахпар тыҥааһыннаах буолуо. Уолаттар күн көсөөччүлэрэ күүстээх байыастар. Көлөһүннэрин тохпут дьарыктара уонна кыайыыга дьулуурдарынан мин санаабар кыайыы тосхойуохтаах. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник. Тэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.